Co sprawia, że człowiek sięga po kamień mający trafić w drugiego człowieka, którego jedyną zbrodnią jest bycie trans i dążenie do szczęścia? Czemu pożytkuje swój czas i energię tylko po to, żeby zranić kogoś innego? Jaka logika kieruje taką osobą? Jaki jest sens tych działań? Jakie myśli popychają ludzi do nienawiści i krzywdzenia? Żeby móc myśleć o tym, jak temu przeciwdziałać, trzeba najpierw zadać sobie pytanie, czemu to wszystko się dzieje? Dwa miesiące temu New York Times doniósł o zamiarach administracji Trumpa dotyczących zmiany prawnej definicji płci. Płeć miałaby być od tej pory określana na podstawie genitaliów, a jeśli nie da się tego zrobić zgodnie z cis-normą, to na podstawie chromosomów. Prawna zmiana oznaczenia płci nie byłaby w tym przypadku już w ogóle możliwa. Oznaczałoby to skuteczne wymazanie osób trans i interpłciowych z systemu prawnego. 7000 km na południe od Waszyngtonu i 7 dni później wybory prezydenckie w Brazylii wygrał kandydat skrajnej prawicy Jair Bolsonaro, prowadzący kampanię nienawiści wobec mniejszości rasowych, płciowych, seksualnych i oczywiście pomstujący na ideologię gender. Zwolennicy Bolsonaro jeszcze przed jego wygraną zamordowali trans kobietę Jessicę Gonzagę i zaatakowali czarną transaktywistkę Aretę Sadik. W kraju, w którym już dzisiaj morduje się najwięcej osób transpłciowych na świecie, będzie urzędował prezydent podżegający do nienawiści i przemocy wobec osób LGBT. To nie jest jeden kamień rzucony w osobę trans, to są prezydenci 2 z 5 najliczniejszych krajów świata, którzy otwarcie występują przeciwko naszemu istnieniu. Żeby zrozumieć, skąd bierze się ten zwrot w postępie w kierunku równości, musimy najpierw zrozumieć, czym jest transfobia. Transfobia bywa rozumiana wyłącznie jako ta bezpośrednia nienawiść do osób transpłciowych, wyłącznie jako to rzucenie kamieniem. Ale to nie do końca pozwala nam na pełne zrozumienie ani tego, z czym osoby transpłciowe muszą się mierzyć, ani ich wszystkich doświadczeń. Lepiej jest myśleć o transfobii jako o całym zespole poglądów i działań wynikających z założenia, że osoby trans tak naprawdę są tej płci, którą nadano im przy urodzeniu, a nie tej, którą mówią, że czują. Z tego założenia wyrasta cały szereg zjawisk i przekonań o różnym stopniu szkodliwości i część z nich faktycznie będzie się opierać na niechęci czy strachu lub mniej lub bardziej uświadomionym założeniu, że osoby trans są gorsze od osób cis, że ich wyłamywanie się z tradycyjnego modelu płci to coś, co trzeba potępiać i karać wyśmiewaniem, obelgami, pięściami i nożami. Kiedy jesteśmy wyrzucani z domów rodzinnych, atakowani na ulicy za brak określonego passingu, kiedy nie przyjmują nas do pracy czy z niej zwalniają, odczuwamy wówczas na sobie system norm, który usiłuje przywrócić porządek i ustawić nas do szeregu. Wszystkie te formy transfobii atakują nasze istnienie w najbardziej bezpośredni sposób, zabierając nam życie, zdrowie czy środki potrzebne do funkcjonowania. Ta forma dyskryminacji wobec osób trans jest często niesłusznie traktowana jako jedyna. Jeśli nigdy nie pobiłem osoby trans lub nie wyzywałem jej z powodu jej płci, no to znaczy, że ja nie mogę być transfobem. Niestety sprawa jest bardziej złożona, a transfobia przybiera też formy, które z zewnątrz mogą się wydawać mniej drastyczne, ale wciąż są jak najbardziej realne i niebezpieczne w skutkach. Czasami ta transfobia będzie polegała na pominięciu czy wymazaniu nas, czego najjaskrawszym przykładem jest tutaj wspomniana wcześniej planowana redefinicja płci przez administrację USA. Czasami będzie to tworzenie barier administracyjnych czy medycznych w życiu osób transpłciowych. Długomiesięczne diagnozy czy przeciągające się procesy sądowe o zmianę oznaczenia płci w dokumentach, czy też wymóg określonej ekspresji i tożsamości, aby wpasować się w bardzo binarystyczne pojmowanie płci przez wielu seksuologów, a nawet tak skandaliczne wymogi jak obowiązujący w części państw warunek sterylizacji czy przejścia operacji rekonstrukcji genitaliów, by móc zmienić prawne oznaczenie płci. Nawiasem mówiąc, przymusowa sterylizacja mniejszości płciowej postrzegana jako zdegenerowana czy nienormalna może nam tutaj coś przypominać. Eugenika.
Osób trans nie znajdziemy też w żadnych powszechnie dostępnych materiałach edukacyjnych. O ile ktoś nie zainteresuje się tematem samodzielnie, o transpłciowości w żaden sposób nie usłyszy, pomijając nienawistną propagandę o transwestytach rodem z TVP. Wszystkie te instytucje budują obraz świata, w którym nas i naszych doświadczeń zwyczajnie nie ma. Za plecami rodziców jakiś zboczony dziad będzie do ich dzieci opowiadał o swoim zboczeniu. Nie każda transfobia jest oczywista i bezpośrednia. Może się ona łączyć z powierzchowną tolerancją w stylu no ja tam nic do tych osób trans nie mam, niech się identyfikują jak chcą. Ale gdzieś tam w głębi dalej się kryje przeświadczenie, że osoby trans nie są prawdziwymi mężczyznami, kobietami czy tam osobami niebinarnymi. Taka transfobia występuje często w samym środowisku LGBT. Homoseksualni transmężczyźni i transkobiety nie są traktowani jako ci prawdziwi geje i lesbijki. Neguje się również niebinarność jako tą ośmieszającą i kompromitującą prawdziwe, binarne osoby trans. Takie osoby mogły spotkać się ze zjawiskiem transpłciowości, mogły pozbyć się części uprzedzeń, ale ich główne źródło, czyli przekonanie, że tak naprawdę osoby trans nie są tej płci, której mówią, że są, nadal tkwi w ich głowach. Można chcieć jak najlepiej dla osób trans, ale jeśli dana osoba nie pozbędzie się tego sposobu myślenia, to ta transfobia dalej będzie w niej siedzieć. Jeśli zmieni się trochę klimat polityczny, jeśli trochę nasiąknie transfobiczną propagandą, to równie dobrze może wpaść na równie pochyłą transfobicznych bzdur i za jakiś czas znaleźć się w podejrzanym kulcie macic i menstruacji na przykład. Obecna wokół nas transfobia tworzy świat pełny obaw, pytań i barier. Chcesz wyjść na miasto w ubraniach, w których czujesz się dobrze? No, o ile nie wpasowujesz się w normy wyglądu dla którejś z dwubinarnych płci, to musisz się liczyć z tym, że będziesz przyciągać niestosowne spojrzenia, będą problemy, być może narazisz się nawet na ataki słowne i fizyczne. A może chcesz odłożyć trochę pieniędzy, żeby opłacić jakąkolwiek sensowną opiekę medyczną w zakresie dysforii? No jak tak, to przygotuj się na problemy ze znalezieniem pracy, mobbingiem, zwolnieniami. Ewentualnie masz opcję udawania płci narzuconej ci przy urodzeniu. Gorzej, jeśli nie jesteś w stanie wykonywać pracy ze względu kiepskiego stanu psychicznego pogorszonego dysforią. Na pomoc społeczną jest trudno liczyć. Seksuologowie z NFZ-u często zawodzą. Wiele badań i operacji nie jest w ogóle refundowanych. Może ewentualnie jakaś zbiórka pomoże? Chcesz mieć psychologiczne wsparcie we wszystkich tych problemach? Być może znajdziesz je w rodzinie, o ile cię nie odrzuci. Możesz je też mieć w przyjaciołach, o ile nagle nie zaczną ograniczać z tobą kontaktu po twoim coming outie. Jesteś osobą niebinarną i szukasz wsparcia wśród innych osób trans? Możesz go znaleźć bardzo dużo, ale możesz też usłyszeć kpiny, obelgi czy teksty o helikopterach bojowych i płatkach śniegu. Chcesz pójść do toalety w galerii handlowej, a nie masz takiego passingu, jakiego oczekuje od ciebie społeczeństwo? Wybieraj pomiędzy strachem przed problemami ze strony osób, które zdecydowały sobie w głowie, że nie masz prawa być w tej akurat toalecie, a wepchnięciem cię w rolę płciową, od której uciekasz. Baseny, siłownie, szatnie, sauny to samo. Twój wygląd nie zgadza się z płcią, którą masz w dokumentach? Kurde, przykra sprawa, nie masz innego wyjścia jak tylko pozwać swoich rodziców za złe oznaczenie twojej płci przy urodzeniu, bo właśnie tak nasze państwo przewidziało procedurę prawnej zmiany oznaczenia płci. To zajmie co najmniej parę miesięcy, o ile oczywiście twoi rodzice albo sąd nie będą robić komplikacji. Chcesz mieć dobrą opiekę zdrowotną i psychologiczną? Jeśli nie masz dostępu do potwierdzonych specjalistów przyjaznych osobom trans, to równie dobrze możesz wybierać z zamkniętymi oczami na drodze losowania i mieć tylko nadzieję, że nie wyjdziesz z gabinetu upokorzony, upokorzona lub upokorzony. Chcesz edukować ludzi na temat transpłciowości? Ups, większość mainstreamowych mediów traktuje osoby trans w najlepszym wypadku jako sensację, w najgorszym jako przyczynek do transfobicznej nagonki. Dotyczy cię problem ograniczania praw reprodukcyjnych i chcesz brać udział w walce o dostępność aborcji? Sorki, ale dla wielu osób jesteś po prostu biologiczną kobietą. Jesteś osobą transmęską, ale lubisz makijaż? Przygotuj się na niekończące się komentarze podważające twoją płeć, także ze strony innych osób trans. W internecie wybucha skandal, bo jakaś trans kobieta zachowała się w nieodpowiedni sposób. To znaczy, że ty osobiście musisz się tłumaczyć z jej zachowania, bo społeczność osób trans to jak wiadomo kolektyw Borg ze Star Treka.
trans kobieta wygrała wyścig kolarski, to na pewno z powodu jej przyrodzonej, naturalnej, męskiej siły. Trzeba wobec tego podważać jej zwycięstwo i robić nagonki w mediach społecznościowych, mimo tego, że to jest jej pierwsza wygrana w długiej karierze, a ona sama od lat ma poziomy testosteronu poniżej typowych norm dla cis kobiet, nie mówiąc już o cis mężczyznach. Sprawczynią przemocy seksualnej w więzieniu była trans kobieta? Najwyraźniej musimy zacząć traktować trans kobiety jak mężczyzn, bo nigdy żadna kobieta by czegoś takiego nie zrobiła. Jeśli angażujesz się społecznie i na przykład robisz kanał na YouTubie, to przygotuj się na to, że będziesz dostawać stosy ciekawych komentarzy, a twoje zdjęcia i dane osobowe będą latały po prawicowych fanpage'ach. A jeśli wystawisz się tak bardzo, żeby pojawiać się regularnie w mediach ogólnopolskich, tak jak to stało się z Anną Grodzką, to przygotuj się na bycie workiem bokserskim przez lata, od prawackich mediów konserwatywnych, przez wykop, demotywatory, po komentarze na Facebooku. Jest to skondensowana dawka wszystkich nieprzyjemności, jakie mogą spotkać osoby trans. Nie oznacza to oczywiście, że każda pojedyncza osoba transpłciowa tego wszystkiego doznała. Wszystkie te rzeczy się jednak wciąż zdarzają, a często nie musimy ich doznać bezpośrednio na własnej skórze, by zacząć się bać. Jeśli wyrzucono naszego przyjaciela z publicznej toalety za nienormatywny wygląd, to ciężko nam będzie korzystać z niej następnym razem w spokoju ducha. A jeśli pobito naszą dalszą znajomą, to wystarczy, żeby mieć duszę na ramieniu, przechodząc nocą obok grupy pijanych mężczyzn. Problem z zauważaniem i mówieniem o transfobii jest też taki, że ludzie, gdy ktoś zauważy jakieś ich transfobiczne zachowanie, często traktują to jako obrazę dotykającą bezpośrednio ich moralności czy inteligencji. Umówmy się, jest różnica pomiędzy jakimś pojedynczym, niefajnym zachowaniem, a byciem zadeklarowanym, zdecydowanym transfobem. Wszyscy jesteśmy wychowani w transfobicznym świecie, więc jest to zupełnie naturalne i spodziewane, że będziemy mieć czasem myśli i zachowania, które z tego wychowania się biorą. To nie jest ani sprawa inteligencji, ani tego, że ktoś jest z gruntu złym człowiekiem. Nikt nie został social justice warriorem przy urodzeniu. Wszyscy musimy wkładać wysiłek w oduczanie się tego wszystkiego, czego nauczyła nas popkultura, media czy popularne przeświadczenia. Dlatego też jeśli ktoś zwraca nam uwagę, że zachowaliśmy się transfobicznie, to nie powinniśmy traktować tego jako jakiejś osobistej obrazy czy osądu dotyczącego naszej inteligencji czy moralności. Trans kobiety to są oczywiście kobiety, ale póki nie przejdą operacji zmiany płci, no to wciąż są samce, tak? Ale wiesz, że samiec to jest synonim dla słowa mężczyzna i w tym momencie nazywasz trans kobiety po prostu mężczyznami. To jest dosyć transfobiczne. Brawo, właśnie straciłeś sojusznika tym swoim nastawieniem. Przestań być taki agresywny. Ale wy jesteście wszyscy przewrażliwione płatki śniegu. Jak możesz mnie tak nazywać? Kocham trans, daj mi spokój, przecież dopiero się uczę. Boże, to tylko słowa, nikogo nie krzywdzę, okej? Kiedy w 2017 roku na 1 kwietnia wysokie obcasy opublikowały prima aprilisowy artykuł żart o świecie, w którym mężczyźni mogą zachodzić w ciążę, to z pewnością redakcją nie kierowała wówczas nienawiść do osób trans. W zamierzeniach była to pewna satyra na cis mężczyzn i ich podejście do ciąży i aborcji. Ale że zapomnieli o istnieniu osób transmęskich, to w efekcie wpisali się tym samym w typową narrację o tym, że każdy, kto może zachodzić w ciążę, jest kobietą. Ciężarna osoba innej płci w wielu przypadkach to najwyżej eksperyment myślowy czy podstawa do napisania satyrycznego filmu. Wyszło mega słabo, to trzeba przyznać. Jednak tego rodzaju zapominanie o osobach trans może się zdarzyć każdemu, nawet sojusznikom o jak najlepszych intencjach. Mówiliśmy tutaj o transfobii nieintencjonalnej. A co z tą zamierzoną i szczerą? Z czego ona wynika? Otóż często można się spotkać z opinią, że wszystkie te nieprzyjemne zjawiska wynikają z braku edukacji. Ludzie nie znają naszych doświadczeń, naszej rzeczywistości, nie wiedzą na czym polega transpłciowość i co to jest dysforia płciowa. A to niezrozumienie popycha ich do jawnej agresji w stosunku do tego, co inne i obce. I w jakiejś części jest to prawda, ale tylko w części. To, co opisaliśmy, to w istocie bardzo optymistyczna wizja. Założenie, że wszystkie krzywdy, które spotykają osoby trans, mają swoje źródło w zwykłej niewiedzy. A tę niewiedzę wystarczy pokonać.
poprzez założenie dostatecznie dużej liczby organizacji działających na rzecz naszych praw, przeprowadzenie dostatecznie dużej ilości akcji informacyjnych, nagranie dostatecznie dużej ilości filmików na YouTubie i voilà, świetlisty marsz ku coraz lepszej przyszłości będzie tego naturalną konsekwencją. Ale to nie jest to, co widzimy na świecie. W USA i Brazylii, czyli w krajach wspomnianych na początku materiału, klimat polityczny zmienił się dla osób trans na gorsze. Zarówno administracja Trumpa, jak i szalejąca nienawiść zwolenników Bolsonaro są krokiem do tyłu. Jak to się dzieje? Zjawisko, jakim jest transpłciowość, zawsze wiąże się ze skruszeniem tradycyjnie rozumianego podziału płciowego. I to się nigdy nie zmieni, bo nie da się połączyć naszego istnienia z wizją dwóch nienaruszalnych, osadzonych w biologii płci, wiążących się z szeregiem norm i zakazów. W momencie, kiedy dodajemy do tego modelu osoby trans, to rzeczy przestają być proste i jednoznaczne, a w samym systemie powstają wyrwy. Okazuje się bowiem, że jak najbardziej istnieją kobiety z penisami, mężczyźni z waginami, bigenderowi przystojniacy. Całe to genderowe szaleństwo. Okazuje się, że społeczeństwo nie może już wymuszać na osobach danej identyfikacji i jej ekspresji. I dlatego właśnie każda ideologia i każdy ruch, który będzie się opierać na retoryce utraconej chwały i powrotu do wielkości, tak jak robi to alt-right, czy sam Trump, bądź też Bolsonaro, czy wszystkie inne ruchy okołofaszystowskie, takie jak Polski ONR czy Młodzież Wszechpolska, będą walczyły z osobami trans. Będą przekonywały, że jesteśmy objawem degeneracji, że samym swoim istnieniem prowadzimy do upadku zasad i moralności, że niszczymy cywilizację, niszczymy prawdę, niszczymy kobiecość i męskość. Bolsonaro sam przyznaje, że jest na krucjacie przeciwko ideologii gender, a Trump motywuje redefinicję płci chęcią obrony przed osobami trans. Jeśli posłuchamy różnych konserwatywnych mądrałów prawicy, to możemy usłyszeć tą samą narrację wojny i koniecznej z ich strony obrony. Wielu transfobów postrzega odbieranie nam praw jako walkę w obronie tradycji i zasad. Swoje działania widzą jako odparcie ataku na tę wyspę stabilności, jaką jest tradycyjny podział płciowy w niepewnym, niestabilnym świecie turbokapitalizmu. Dlatego prawa osób trans wpadają w tą samą kategorię co szereg innych dotyczących sprawiedliwości społecznej, na przykład walki o prawo do aborcji, walki z przemocą seksualną, czy przeciwko rasizmowi czy ksenofobii. Walka z genderyzmem jest tutaj tak naprawdę walką ze zlepkiem różnych, często przeciwstawnych sobie postulatów i ideologii. Genderyzmem w wynurzeniach prawicowych mędrków bywała zarówno konserwatywna i zachowawcza PO. Były nimi feministki socjalne i liberalne w organizacjach pozapartyjnych. Genderyzmem jest zarówno Unia Europejska, jak i queerowe i feministyczne anarchistki ze skłotów i kolektywów. I wszystko to razem tworzy patchworkowego gender potwora. I wszystko to kieruje się jakąś wewnętrzną logiką. Wbrew pozorom to nie jest tak, że ci ludzie po prostu sobie wierzą w bzdury. Są to oczywiście teorie spiskowe bez oparcia w rzeczywistości, ale oddają pewien stan mentalny. Niepewność. Świat wokół ciebie się zmienia, a ty musisz się dostosować do tych zmian. Sytuacja osób o niskim statusie klasowym pogarsza się w wielu krajach. Ich sytuacja życiowa staje się coraz bardziej niestabilna, a perspektywy się kurczą. Tymczasem elity polityczne mają to zwyczajnie w dupie i nawet niespecjalnie się z tym ukrywają. Część z nich kupi bajkę sprzedawaną im przez outsiderów, ludzi spoza systemu, którzy przynoszą łatwe rozwiązania, nadają sens niesprawiedliwości, która ich dotyka. Wskażą winnych wymyślonych wrogów, którzy doprowadzili do upadku społeczeństwa i dobrych obyczajów. Mogą nimi być uchodźcy z dalekiego kraju, mogą nimi być Żydzi czy marksiści kulturowi, mogą w końcu być nimi osoby trans czy każda inna mniejszość, która nie jest w stanie efektywnie się bronić. A umysł, który jest przekonany, że jest na wojnie o prawdę, wartości i cywilizację, nie chce słuchać nowych faktów, nie chce rozumieć innej perspektywy. On już zdecydował, że wszystko co powiesz to lewactwo, marksizm kulturowy czy inne określenie nie zawierające żadnej treści. I nie trzeba być wcale zapalczywym transfobem od urodzenia, żeby w to wpaść. Ludzie mogą tracić uprzedzenia tak samo łatwo, jak je zyskiwać, a transfobia może się rozpowszechniać i przybierać coraz to gorsze formy.
Transfobia to nie jest jakaś dziecięca choroba ludzkości. To nie jest jakiś stan pierwotny, z którego społeczeństwa wychodzą tylko dzięki lepszej edukacji. Wprost przeciwnie, jest bardzo wiele grup, które skupiają się na tym, żeby tę transfobię rozpowszechniać, wspierają ją i finansują. W USA jedną z większych batalii w ostatnim czasie jest walka o dostęp osób trans do łazienek zgodnych z ich płcią odczuwaną. Spór o łazienki angażuje całkiem sporą część społeczeństwa, a wyobrażenie niewyżytych seksualnie transwestytów w damskich ciuchach doprowadziło do tego, że w wielu republikańskich stanach wręcz zakazywano osobom trans uczęszczać do właściwych łazienek. Cała ta wojenka nie wzięła się znikąd, ale została przemyślnie skonstruowana i wzniecona. Jedna z grup walczących z prawami osób queerowych, Mass Resistance, bezpośrednio przyznała się do tego, że celowo wprowadzała ludzi w błąd, chcąc wzbudzić w nich lęk przed osobami trans i antagonizować nastroje społeczne. Wiedzieli, że kłamią, ale to ich nie obchodziło. Tutaj nie działała niewiedza, a celowe wzbudzanie nienawiści za pieniądze licznych konserwatywnych sponsorów, finansujących te wszystkie organizacje, które rzekomo bronią rodziny. Walka o zniszczenie transfobii jest nie tylko walką z niedoinformowaniem, ale również z tymi wszystkimi ludźmi, którzy będą szerzyć strach i nienawiść tak długo, jak mają ku temu warunki. Jedynym sposobem na rozwiązanie tego problemu jest zlikwidowanie przyczyn, dla których wielbiciele takich łatwych rozwiązań jak Trump czy Bolsonaro dochodzą do władzy, a te przyczyny są oczywiście bardzo złożone i pełne ich opisanie trwałoby tutaj za długo. Ale upraszczając trochę na potrzeby tego wideo, możemy zauważyć obecny w wielu krajach trend poczucia braku wpływu na świat wokół, zmęczenia rozgrywkami politycznymi, niestabilnością życia i brakiem przyszłości. Ludzie są zmęczeni systemem i często w tym poczuciu stają po stronie polityków, którzy wydają im się antysystemowi, którzy niczym szeryfowie przyjdą i zaprowadzą wreszcie porządek. Z drugiej strony ci szeryfowie mogą liczyć na szerokie wsparcie od wielkiego kapitału w zamian za ulgi, cięcia socjalne, ograniczania praw pracowników czy dawanie wolnej ręki korporacjom szkodzącym środowisku. Korporacjom, które najpierw tworzą warunki prowadzące ludzi do gniewu, a potem dbają o to, żeby ludzie nie zjednoczyli się przeciwko nim, a zamiast tego walczyli ze sobą nawzajem. I tak długo jak te warunki będą obecne, tak długo nienawistne ideologie będą wracać i będą skierowane przeciwko tym, których zaatakować jest najłatwiej. Jedno z najstraszniejszych wydarzeń w historii ludzkości, jakim jest Holokaust, można znaleźć w każdej polskiej książce od historii. Organizowane są edukacyjne wycieczki do obozów koncentracyjnych, by móc zobaczyć efekty tego zła na własne oczy. A popkultura stworzyła tysiące dzieł poświęconych temu tematowi. Czy to znaczy, że antysemityzmu w Polsce nie ma? Czy bajka o żydowskim finansjerze Soroszu, który finansuje komunizm, gender i upadek cywilizacji w Europie, nie jest obecna w prawicowej narracji całej Europy i USA? Czy to nie są przypadkiem bajki, które słyszeliśmy już dużo wcześniej? Edukacja się odbyła, ale warunki dla rozwoju antysemityzmu nie znikły. W obu tych przypadkach konieczna jest aktywna praca w kierunku likwidacji tych warunków, które pozwalają na powrót faszyzmu i innych ideologii opartych na figurze wewnętrznego wroga. Osadzenie transfobii w zwyczajnej niewiedzy jest prawdą w części przypadków, a edukacja jest niewątpliwie potrzebna. Inaczej nie byłoby na przykład tego kanału. Ale edukacja nie wystarczy. Sprawy osób trans nie da się oddzielić od innych problemów nękających ten świat. Nie jesteśmy oddzieleni od kryzysu politycznego, demokracji liberalnych, rosnących nierówności i niesprawiedliwości społecznej. Czasami, gdy patrzymy na grupki albo komentarze, zobaczyć co tam piszą o transgrycach, czy odcineczki spoko czy nie spoko, to widzimy komentarze, w których zarzuca się nam, że niepotrzebnie mówimy tyle o tych wszystkich sprawach klasowych i ekonomicznych, że to niepotrzebne dzielenie ludzi, a przecież powinniśmy jednoczyć się w sprawie osób trans, a różnice na innych polach pozostawić na inną okazję. Co w ogóle ten cały system ekonomiczny ma wspólnego z prawami osób trans? Szwagier ciotki to w ogóle jest trans i do tego przedsiębiorcą i mu się super powodzi, a ty chcesz mu zabrać 75% zarobków i skolektywizować szczoteczkę do zębów, zamknij mordę lewa. Problem polega na tym, że cały system, wszystkie te uwarunkowania istnieją w logice systemu, w którym żyjemy. My, osoby trans, żyjemy w dokładnie tym samym świecie, co wszyscy inni, czyli świecie niebywałej koncentracji bogactwa w rękach kilkusetek międzynarodowych korporacji.
To właśnie problemy z, wydawałoby się, zupełnie innych dziedzin życia, problemy polityczne i ekonomiczne, doprowadzają do władzy bezpośrednich faszystów, takich jak Bolsonaro, czy osoby w najlepszym wypadku bardzo mocno uprzedzone wobec mniejszości, jak Trump. Osoby, które potem idą i uderzają w nasze prawa. Jeśli chcemy z nimi walczyć, jeśli faktycznie chcemy świata bez transfobii, to w tą naszą walkę musimy włączyć walkę o różne aspekty sprawiedliwości społecznej w wymiarze klasowym, rasowym, płciowym i każdym innym. Bo jeśli my zajmiemy się wyłącznie edukacją transową, pozbawioną całego jej społecznego kontekstu, nie odpowiadając na bolączki ludzi XXI wieku, to odpowiedzi udzielą im zawodowi kłamcy. Oczywiście pytanie, czemu ludzie źle traktują osoby trans, jest potwornie złożone. Pytania w stylu, czemu ludzie krzywdzą się nawzajem, są w końcu zadawane od tysięcy lat i rozważane przez filozofię, socjologię, antropologię i wiele innych dziedzin. Na szczęście wygląda na to, że udało nam się tutaj w pełni na nie odpowiedzieć. No dobra, może niekoniecznie udało nam się tutaj wyczerpać cały temat, ale wierzymy, że bez mówienia o społecznych uwarunkowaniach transfobii nie da się mówić o walce z nią. I nie wszystkie jej formy tutaj omówiliśmy. Bo są w końcu jeszcze polskie kabarety. Marek! Marzena! I badań co do ta kobieta... Słuchajcie, badałam Donalda Tuska. 43% polaryzacji męskiej, 57% polaryzacji żeńskiej mówi o tym, że jest to osoba o seksualności gender. I katolicy przestrzegający przed zmianą płci w Simsach 4. Zmieniają mężczyznę w kobietę, kobietę w mężczyznę, tworzą mężczyznę, który może rodzić dzieci, a kobietę, która go zapładnia. Nie, wasze dzieci tego nie robią? Jesteście pewni? Przepraszamy za niepoświęcenie im tyle samo uwagi co reszcie. Jeśli ten materiał wam się podobał, to możecie standardowo zostawiać łapki w górę, subskrybować. Mamy także Facebooka, Instagrama i Patronite. A póki co, do zobaczenia.